Selamat Natal madihita, saluhutna damang dainang, nenolonga dibaga sa Tuhan Yesus Kristus. Salam damai totong mangaramoti saluhutna parnglutta. Jela selamat para dihudiri nanaing mamongoti tahun 2020. Anin damang dainang ada orang sohita tangin hata ni Tuhan pasal darurat tamartangya kita. Dame ni debata na sumurung siyan saluhutna roha. Ima mangaramoti hati-hati do pikramu na dibagasan Kristus Yesus Tuhani. Talumobi dinalaho mamongoti tahun 2020. Akuling mahole Tuhan nungara dihami tumangin hatam. Dibagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Damang dainang nenolonga dibagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Atani debata na sartu hita dibagasa tikyon. Dienek may siyan bukurom bidu 10 sada. Mamuka may siya na 30 masok sa tuay 30 pronom o mahatani Tuhan. Tapay ihuk ma dibagasan rohat tabi. Bagas na tong hamoraon hapistaran do parbinotuan ni dibata. Naso hasigatan do akka uhumna jalan naso habugasan do akka dalanna. Aise dung ubotoro hani Tuhani. Ise manuturi ibana. Isi mangalehon parjulu tu ibana asa dibalos tu si. Aisen ibana dosa luhut naro. Marhite te ibana jala marhapate tu ibana dosa sudenai. Di bana mahasangapon. Saliling-liling na. Amen. Ido sahatna. Damang dainang nanolongan dibaga sa Tuata Yesus Kristus adong masahalak na Margot Anthony Collins. Iba na sahalak pilsuk manang sahalak jul manamalo. Di sa detikki pajupang may mana do sahalak halak karistan. Isuko di ba na mahalak karistenon taringot tutuhan. Dido iba nama menurut mo majo debata na dipuji ho, debata na dioloi ho, debata na balgado manang debata tegel manang dibahas Indonesia dokon. Apakah Allah yang kau puji, Allah yang kau sembah, Allah yang kau muliakan adalah Allah yang besar atau Allah yang kecil? Ale ahma alus di ala Kristen na disukku nima pilsupi. Didokon ala Kristen nima. Ia dibata nahu puji. Ima dibata na balga jala dibata tagale. Tarsunggot do si Anthony Collins. Baka di patorang ala Kristeno do musenang bahasa di do ibana debata na balga alana dang haduduan balga ni holong ni debata dang boy disigati akka pikiran ni debata jaladang boy dia tu si saluhut nakasakap di debata. Alelas do ibana bahasa do ibana debata taile. Lisiala debatai buimian di bagasan rohani saluhut na jolma. Rohani jolma na tegel. Nah, damang dainang molo suku-suku non di pasat tu hita tu sonari. Selama tahun 2022 nang tabolus, nang tadalani, ragam akka hamaulon, ragam akka las ni roha, ragam akka namaralo tu roha na masa, jala ragam naso panagaman
aka basa-basa di debata nasahat tu bagasang ulunta. Buhay hita mangatusi manang mananda debata. Debata na songo dia do. Na hita tadda di bagasa sa tao bolonon di bagasa parnglota. Debata na me do. Manang debata na bolon. Manang tadok ko debata na balga do ima debata na me. Pasti kurasa sa tulog do hita. Tu pangatusyon niya la karistan na disukod si Anthony Collins ni. Debata na balga do debata na kalay. Nah, huria na inolonga di baga sa tuhata. Di baga sa jamita na sa tuhita di apala partikenon. Di pasahat Apostel Paulus do sada doksologi manang sada pamujion taringot tu debata di saluhuna balgani holong ni debata na dihilala na dihanjonjokon jala na dihanguluon Apostel Paulus. Sa sitong na Apostel Paulus, dada na marsonang-sonang ibana. Gudang do na maralo, turoha do pikiran na. Gudang do na masa dia do pidi ibana ala niya kahatigoran ni debata. Alay, narumikot na masa narotu bagasan parngolun na dala diba na mamuji debata. Manang dibagasan las ni roha, manang dibagasan arsa ni roha, totong do aposteli pasangapon debata. Di patupa ibana sada puji-pujian tu debata. Damang dainang hurian na nalonga dibagasan tu atta Yesus Kristus. Pamujion ni takas do di do ima apostel bagas nai atong hamoraun hapistaran do parbinotuan ni debata. Dang boy dirajumi Apostel Paulus manang dang boy diukur Apostel Paulus songo dia balgani holong ni debata na somarlao ki di bagasan parngolon na. Alini do ibana bagas nai atong hamoraun hapistar do parbinotuan ni debata. Dia menyadari bahwa hikmat Tuhan, pengetahuan Tuhan, kekayaan Tuhan tidak bisa terselami. Karena tidak bisa diselami oleh akal manusia, tidak bisa diselami oleh pikiran manusia, tidak bisa dijangkau oleh rancangan manusia. Maka satu hal yang boleh dilakukan oleh manusia akan kebesaran kasih Tuhan di dalam kehidupan, yaitu mempermuliakan Tuhan. Ada keduduan balgani holong ni debata di bagasan ngoluta. Na tao na boy ulah honotta imama muji pasang apor debata. Damang dainang tahun 2022 salpu nama tokin nai. Tinggal mangetong are mangetong jam nama. Ahado nang tahilala, ahado nang tarajumi di bagasan tahun 2022. Buhita tolhas sa tusonari di ujung tahun 2022 iko botota do iko natusata do dangala di hagogota dangala di hamalotta dangala ni siadongatta ale ala ni holong ni debata na totong maparmudu-mudu parngolotta ala ni holong ni debata na parmudu-mudu parngolotta berarti na parjolo sahali adorang sota salpo tahun 2022 naik ko patupot tadi bagasan parngolota parjolo jalan na paling rumiko di bagasan parngoluon mamuji jalan pasangapon debata. Bagaimana orang yang memuji dan menyembah Tuhan di dalam kehidupan? Maka lewat firman ini kita mau diingatkan,
Salu na julma na mamuji jala pasangap po debata. Iko dirajumi do. Nasa nadong di ibana sileo ni debata. Iko dirajumi do. Debatado gabi hatwa di bagasan parngulon na. Maka ketika engkau menyadari apa yang kau miliki, apa yang kau peroleh, apa yang terjadi dalam kehidupanmu pada saat ini, semuanya karena kebesaran kasih Tuhan, maka engkau harus bersyukur. Karena apa? Karena kebaikan Tuhan telah nyata dalam kehidupanmu. Dengan bahasa ni debata. Nungasau tu bagasan mulut. Gudang do tahun 2022 dan bu bedi lalu ibana. Ngator rotu debata. Gudang do musenang. Dan margugu pe. Dele gudang do las magah kahapor siya. Tetapi Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Yang pertama dari firman ini. Kita mau katakan di dalam diri kita. Kita mau katakan di dalam pribadi kita. Kita mau katakan di tengah-tengah rumah tangga kita masing-masing. Aku akan tetap mempermuliakan Tuhan dalam kehidupanku apapun yang terjadi. Walaupun memang tahun ini banyak mungkin yang tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan. Tetapi kita percaya apa yang tidak kita inginkan yang terjadi dalam kehidupan kita. Itu cara Tuhan melawat kehidupan kita. Itu cara Tuhan memelihara kita. Itu cara Tuhan menjaga kehidupan kita nggak pada saat ini. Maka oleh karena itu, tetaplah engkau mempermuliakan Tuhan di dalam kehidupanmu. Jangan pernah tinggalkan iman percaya. Napa doa damang dainang, sianhatan ni Tuhanon, nanay di paingok tuhi tagaduk marsada-sada. Takas do, di do apostoli marang di do hatan ni Tuhanon, ay isi do dung ubo torohani Tuhani, isi manutur ibana, isi mangal parjolo tu ibana, asa dibalos tusi suku-sukun nasuboy taralusan ni saluk na jolma. Dangadong jolma na malo sa debata. Dangadong jolma na boy manuturi debata. Alay debatado na ikon mangalin hamaloon. Debatado na ikon manuturi. Alay debatado na ikon manuturi saluk na parngolota. Di ujung tahun 2022 ikot tado matuhan tuturi maaw. Asa hubar tulo mo di roham. Tuhan tuturi maaw asa hubolos tahun 2022 di bagasan labas ni roka. Di bagasan las ni roka. Jala di bagasan hapor siyaw na toko. Jala na parpudi sa hali. Siyan hata di Tuhanon nang di paingot tuhita ganuk marsada-sada. Di bagasan ayat 10 tolu pronomi dio ay sa ibana do saluhut na romar hite-hite. Ibana jala makapatet ibana. Ada sebuah kesadaran yang akan diberikan kepada kita. Saluhu nasya debatado. Hamoraon hagabion hasangapon. Akan adong natajalo di bagasan tahun 2022. Sudinan sa debatado. Alana sudinan sa debatado paula kamu namanya pasangapon debata. Karena semuanya berasal dan bersumber daripada Tuhan. Maka kembalikan pujian itu kepada Tuhan. Maka kembalikan segala sesuatu yang kau miliki itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, ingatlah. Tidak ada yang bisa kita miliki di dunia ini tanpa pemberian Tuhan. Engkau boleh punya jabatan. Engkau boleh punya pekerjaan. Atau engkau boleh mendapatkan segala sesuatu dalam kehidupanmu. Itu adalah dari Tuhan. Maka karena itu bersumber daripada Tuhan, kembalikan semuanya. Katakan masing-masing, Tuhan, ngolukku siap kodo, keluargaku siap kodo, hamoraku siap kodo, siadongaku siap kodo. Upasa manguluk ko Tuhan, holang pasangapan guarmo. Upasa manguluk ko Tuhan, mamuji jala bangunan lomoni roham. Aliniya manginang, nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Respon yang harus kita tunjukkan atas segala kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita adalah respon yang senantiasa memasyurkan nama Tuhan di dalam kehidupan. Adalah respon yang senantiasa mempermuliakan Tuhan di dalam segala rumah tangga. Adalah sebuah respon yang senantiasa menunjukkan kesetiaan untuk tetap setia kepada Tuhan.
Karena apa? Karena Tuhan sudah menunjukkan kesetiaannya kepada kita nggak pada saat ini. Ingat tamu nama Damang Dainang. Olah debataha naik ko pujion. Tahun 2020 pe ikko dohonot tadut bagasa dirita. Debataha nama donganyau debata nama ngurupiau jala debata naik kon pujiokku. Di bagasan ngolukku, di bagasan ulauku, suang songoni di bagasan rumah tanggaku. Amin. Martanya kita. Moliate Tuhan, didenggan ni basam di asini roham. Nungataruli hami marhite iti hatam di apala partikyanon. Moliate, ajari hai makangulun hatamu di bagasan ngulun nami. Asa totok kay mamuji pasapon kar munabadia. Asa totok kami pasahaton saluhukna. Nasa siadongan nami holang tuho sabing. Asa salukna nasa siadongan nami dalan nami. Madok moliate dalan nami. Maka lason basa-basa di bagasan ulun nami ganok marasada-sada. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Horas. Selamat Natal. Selamat para dihud diri. Mamangoti tahun 2020.